Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miya gom asóm. Yián añárar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot Indiyar mazé ARSAr membor uggúa dóijje buli hoi elan gorédde, iín odda Bangladecór kemor mazé hókumotor torfóttun soil ókkol modot gorédde iín, baade Bangladecór de niki hálot ókkol asé iínor babote, ar Bormar ziyólor kedi ókkol eri diyé de híin ar Amerikattún wafes Bormat foóñsar de iínoré estekbal gorér buli hoi hoódde iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Foila sátot ziyán niki Indiyar Arakan state asé de híyanor dhañiyen ziyán niki keyeng asé, yíanor Korupetiya buli hoi zaga asé de híyanottún 26 tarik November 2025 din uggúa Rohingya dóijje, zibáre ARSAr membor buli hoi Indiyar hókumotor torfóttun bazai ehón sáik gorér, zulum ókkol gorér hoódde yíanoré hóbor faa giyé. Ehá zibá dóijje íbar nam óilde Monsur Ali, ar híba loiyóre Pakistanor Taharike Taliban Pakistan, TTP asé de, ibár loiyó taalukat asé, ar ARSAr loiyó taalukat asé buli hoiyóre Indiyar hóboror mazé lekér, fúañti fúañti Mogor hóbor ókkolor mazé yó lekédde dahá za. Ar Monsur Ali hoóde híbaye Arakan state or mazé hóraf ham ókkol goríbolla, fúraibar ham ókkol goríbar entezam gorédde endilla hoi Indiyar fulicor torfóttun elzam lagaiyé, ar hítara Butidong Mongdong mazé yó endilla hóraf ham ókkol gorí pablik ókkol maijjé de endilla ziín dhoóñr dhoóñr lidar ókkol asé, itará loiyó taalukat asé, en hoiyóre tará lekédde yíanoré dahá zar, ar híinoré Moge thaniyóre leikké, kintu Pakistanor ziín TTP asé, itará loi taalukat asé buli hoiyóre endilla hoór. Ehá manúic íba bicí goribi zindigi goríyóre hár, ar ehón manúic íbaye Bangladecór kemottún zaiyóre héçe nizor zindigi bála óibo fálla endilla hoiyóre táke, kintu íte ARSAr loiyóre taalukat asé, ar ekbar taré Pakistanor TTP loiyó taalukat asé buli hoiyóre bazai diyóre kes ziyán asé, yíanoré mozbut goijjé de, en hoiyóre endilla Rohingya ókkole hoódde dahá zar, aró Indiyattún Rohingya ókkole hoódde ziín ehón Indiyar fulic ókkole dórer iínoré bekanuni goillé buli hoi bazai dile kes mozbut no, ziín niki wokil ókkol asé ítara zala diyanolla, óiyano yían kes ókkol baza de. Ar hítare dóijje de héçe kessú endilla WhatsApp or guruf ókkol faiyé, Rohingya koumor WhatsApp guruf ziín asé iínoré faiyé, baade endilla Pakistanot ba NSD ítarar WhatsApp guruf ókkol faiyé de iínoré endilla goríyoré ziín Indiyar fulic ókkol asé, ítara hoódde zaga boi zaga gom ókkol gañraiyóre, sleeper cell ókkol tham goríyoré, endilla agagura fúraibolla íte kucíc gorédde, endilla hoiyóre ziín Indiyar midiya ókkol asé, ítara lekédde dahá za. Ehá Bangladecór kemor mazé ze Rohingya gín sára loiyé ítara kessú kessú Malaysia, baade India, endilla endilla zagói, ítara uçé zaile oinno bazai diyóre dhoilla bodhoilla zulum ókkol goré. Ehá Bangladecór kemor mazé Rohingya ókkolore ziín hána finar modot ókkol gorédde iínor babote Bangladecór ziín niki pablikor hókumot gorédde iskul ziyán niki asé, yíanottún especially training loiyóre laimmé de héndilla 28 foijjonto director ókkol Rohingya refugee ókkolor kemor mazé ziín tribal RC r office asé, ére zaiyóre goto hailla uggúa mocora goijjé, ar kemor mazé hondilla gorí nezam gorí Thiañ foicá, hána fina, hár ekkán nezam modot ókkol gorír, inor babote saiyé, ar inore decthí ammare malumat ókkol far gorónnan, ar hínottún hondilla gorí establish goijjé, inor babote milaiyóre ham gorónnan beca beci zoruri de hísafe tará lela goijjé. Baade Bangladecór hókumotor torfottún endilla zibá uggúa niki naboinna buli hoiyóre dán ar uggúa kuedo bana de, ibár dinore mozbut goríbolla kúci Ruáingga koumor fúañti yó baitté, ar baranor hísafe 400 thon foijjonto soil Ruáingga refugee ókkololla buliyóre WFP r átot mare Cox's Bazaror de niki zimmadar ókkol asé, itarar átot gosái diyé hoódde, yiánor yó zana giyé. Aijja 9 bosór foijjonto ze niki Ruáingga ókkole dhoilla bodhoilla tokolif loi samna goródde thaimot mare Bangladecór hókumotor torfottún tarár kúcir dinor yó Ruáingga ókkolor fúañti baitté de eén hoiyóre yó hoiyé, ar inore modot goijjé de yiánolla buliyóre WFP r torfottúno beca beci cúkuriya zanaiyé de yiánor yó hóbor faa giyé. Ehá, Bormar mare 2021ot ana thíng gorónor baade lotiyóre ziín military council asé, itara beca beci public ókkol dóri felaiyé, ziíne military ana thíng goijjé de inor ulta goijjé itara loi. Ehá, goto hailla ziín military council asé, itarar torfottún ekkán statement bair goijjé, ziyánor mare decór nozoriya bodolibolla buliyóre kucíc goijjé de, zibá kanun asé, Poumma 505 asé de, ibá mutabek decór kanuni bebosta mozbut rakíbolla buliyóre zentarare kes kúliyóre sáza diyé, deine sáza hádde héndilla manúic 2361 zon foijjonto tarare sáza maf gorá giyé. Baade héndilla ziín military council asé, itarar torfottún elan goijjé de, ódode fúañti fúañti Poumma 505 loiyóre zentara sáza hádde ódode 824 zon uggúa ódode eri diyé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar areggúa ódode Poumma 505 loiyóre héndilla sáza háibolla buliyóre kes kúille, kintu ítara dóra no foriyóre dáiye goi de héndilla ziín niki kes asé, 512 wán foijjonto ziín niki kes asé, Poumma 512 mutabek tarare dóriyo no fare, tará sáza yó no há, héndilla manúic 5580 zon asé de, héndilla maincór hélaf kes asé de, híinor yó wapes haçi de félaiyé buli hoiyóre ordaror mare leikké. Ar beggíline azadir sáte decór mare zibá 28 tarikká bút óibo, ibár mare azadir sáte bút di fare fán, honóikkor hók maárum no fán, beggíline azadir sáte di fare fán, endilla ordar ibá fas gorá giyé eén hoi. Zibá Bormar bútore Amyoda Kakweye ne Longchoye Council asé de, ibár torfottún elan nama ekkán niyalaiyé de ettún zana giyé. Ehá fúañti fúañti ziín niki Amerikar mare toitta tákibolla ejazot diyé de Bormar decóitta temporary protected status zibá TPS asé, ibá toitta tákibolla ejazot diyé de thaim zibá niki asé, ibá furaiyé de yíanolla buliyóre taráre Amerikattún dóriyóre wapes Bormar mare foóñsai dibolla buliyóre entezam gorédde híinore Bormar militarir torfottún taráre estekbal goríbo eén hoi. Zibá Min Aung Hlaing or torfottún hotá hoibar ejazot asé de, Bóico Zomin Thuang, ítar torfottún goto hailla zibá niki Bormar national media Alling asé, Memma Alling zibá niki asé, ibár mare hoiyé de yíanor yó zana giyé. Há, Amerikar hókumotor torfottún toitta tákibolla buliyóre ejazot diyé, baade íin zettór thaim furai giyé goi, ítarare wapes foóñsai dedde, íinore nizor decóitta de hísafe añára estekbal goríyum. Ar Bormar mare zibá niki razinama óiyore ziín NCA sain goijjé, gorónor baade bút goríbolla buliyóre ziín entezam gorédde híin, ehón decór hálot ehatkana torki ói aiyér, yíanolla buliyóre ziín niki toitta tákibolla buliyóre Amerikar mare ejazot diyé de ítarare ehón hókumotor torfottún wafes loi félaiye buli hoi goto Novemboror 24 tarikká elan goijjé dé yíanoré dahá giyé. Ar héndilla Amerikar torfottún elan mutabek Bormar uore héndilla milizuli ham goríbar nozoriya loiyóre elan nama yíanoré niyalai héndilla din Bormar decítta ókkol toitta rakíbolla buliyóre taráre ejazot dil dé yíanoré wafes loi félaiye dé yían, yían ekkán milizuli ham goríbolla tarár moksód héndilla Bormar hókumote buzé enkói Zomin Thoingor torfottún hoiyé. Baade ziín 2020-r bút óiye dé híbaré báñgi félaiyóre ana kobza gorónor baade íinoré kéngua gorí buli hoiyóre Amerikar mazé Bormar decítta 4000 foijjonto toitta ejazot loiyóre táikke ar hókumotoré dorhás goijjé dé héndilla asé. Ar Amerikar mazé diba elan nama niyalaiyé híinoré riport mutabek ziín Bormar decítta ókkol asé itaráre bola zuri dúra dibo dé yíanoró sinta gorér buli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín Amerikar mazé asé, ziba bidecítta asé, iínoré agottún Amerikan baade baárgin. Héndilla hoiyóre Donald Trumpor torfottún ziba bil fas goijjé, íba mutabek becá beci héndilla bidecítta ókkol bola zuri dóriyóre oinno zar zar decór mazé taré taré foóñsai der, ar ziínoré nolor, iínoré tará kessú thiañ diyóre oinno decór mazé yó foóñsar de héndilla becá beci asé dé héçe Bormar decítta yó asé, kessú Soudanor mazé yó foóñsai de héndilla asé. Ehá, ziín Amerikar mazé zaiyóre héndilla lidar, ektivist héndilla hoi hoiyóre ziín niki nizor fet faler ar héndilla gorédde iínoré yó wafes duñrai dibo buli hoi héndilla Amerikar torfottún hoódde dahá za. Kintu ziín Rohingya asé, itaráre no, kiyólla Rohingya koume jenosaid háiye dé héndilla hodún koum, itaráre wafes bola zuri no de feçáibo, zetodin foijjonto Bormar hókumote taráre naingenta ful sitizenship ziín no de, etodin foijjonto wafes no dibo. Ar zeén tará táke, ítarattúno Amerikar hár ekkán kanunoré manonnan zoruri, ar hosúri ókkol no gorónnano zoruri. Ar de decót óuk goi, ze Rohingya gín niki héndilla toitta sára loiyó, ítara ze decót táko hé decór kanunoré maniyóre nizor hókolla buliyóre ham gorá foredde óito gile kanunor dairar mazé tákiyóre ham goríba buli acá gorí. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre becá beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de óito gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de óito gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.